Tua i neih khit ciangin ah tuni i kamlon ngah ding Ruth Dim nang nong sim dia. Matthew, nakpi bin sim o maw, a ngaih dingin i lawmte zak dingin maw. Matthew 7 verse 11. Your heavenly Father will give you good things to those who ask him. Amen. Zolai a nong zui uh dia. Vantunga om. Vantunga om. Na Pa un. Na Pa un. A ngente. A ngente. Na hoihte. Na hoihte. Pia ding hi. Pia ding hi. Mate a lian 7. Mate a lian 7. A neu. A neu. 10 le. 10 le. Khat. Khat. Vantunga om Pa Pasian in ah a ngente pen na hoihte pia nuam maw, pia ding hi ci. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen a tuam dang deuh maw, a tuam vilvel puantualpi cih thulu hi in ah, Piancil a lian 37, a neu 1 pan 11 ah kimu thei maw. Tua le no maw, letsong hoih mahmah khawng, na birthday khawng uh ahi zongah, Christmas khawng, tua khit ciang kum thak khawng ciang no letsong na ngah ngei uh hia? Tuni pen maw, Joseph a kici khangno pasal khat in ah maw, a tuam dang mahmah, puan hoih mahmah khat letsong a ngah ci. Aman bang hanga letsong a ngah hiam cih pen ken hong gen ding a. No zong na ngai vo maw. Joseph in ah a pa pen Jacob maw, bang kua ci ka le Joseph pa pen? Jacob. Jacob. Jacob in ah ta pen bangzah nei hiam cih leh na ciamteh uh maw, 12 nei hi ci. 12? 12. 12 nei in ah. Joseph pen a nau nihna maw, Joseph i a nuai ah khat om lai in ah, Joseph pen a nau nihna, a tum nihna hi ci. Aman pen u 10 nei in ah nau khat nei maw. Amah unau 12 pha hi ci. Amau a ute tawh pen gamlak a pai in ah, hua lo pa tuute kem ci, hihte ka tawi tu na mu hia? Amau hih dan tuute pen maw, ken kem ning maw. Hih tuute pen amau kem in ah, tuute pen amau hih a lopate khawng ne a paipih in, tua ciang a maw. No na ngai ding, lopate maw. Lopate khawng amau nekpih in, tua ciang a tui gei khawng a paipih in ah, tuute in ah lopate a nek ciang a maw, Joseph in ah tui khawng tawh kimawlpih in ah, Joseph in a lu khawng a tui khawng a diah in, tua ciang a hih dan khawng a kimawlpih e. Tuute nuam a sak mahmah ding a Joseph in ah maw kimawlpih in, amah a ute tawh tuu kem in ah. Tua ciang a, a pa in ah pen Joseph pen maw, a sanggam dangte sang it pha deuh ci e. Amah pen it mahmah in ah maw, Joseph pen ken hong lak ning maw, hih a lim hoih mahmah e, Joseph i a lim maw. Joseph in ah hih a nunu, a papate, a sanggam dangte tawh amau tuu kem in ah, amau tumulte khawng tan in ah, hih tumulte khawng puan a bawl hi ci, i lawmte zong i lak dia. Amau hih teng ah tuu, amau tuute kem in ah, hih tumulte pen, amau tumulte pen met in ah, puan hoih nono a tua tumulte pen bawl hi ci. Tua khit ciang a Joseph pen aman thumang e, Joseph maw, aman tangtang lo ding a cih leh maw, a pan okay ci. Amau tua ciang a, a nute khawng maw, hun khawng a bawl ciang la sa ding a cih leh la sa in, tua ciang tangtang lo ding, a nunglam khawng nga nga lo ding a cih leh amau maw, amah pen Joseph pen aman thumang mahmah i ciang, a nunu le a papa in a it mahmah i ciang a, amah hih special a maw, a tuam vilvel a aman Joseph puan ding gatsak e hih. Mun ah a papa in, hih a nunu in ah, amau tumulte met in ah hih Joseph maw, a nu le a pa in ah Joseph a dingin ah a tuam mahmah maw, kumpite khawng maw, mi thupite khawng bekin a silh ahi puan tualpi pen a nunu le a papa in ah Joseph a dingin ah bawlsak hi ci. Tua khit ciang a, a dang khat hong lak lai ding. Hih a nunun khuisak e, amau a pa na siamte ganta. Aman khit ciang a hih a nunun khau tawh khuisak in ah, tua dan a om maw, tua pen. Joseph in ah maw, Joseph in ah maw, a pa puan khawng tawh. Joseph in ah maw, a papa khawng khat veivei ciang a gim in ah maw, tua ciang a amah na khawng sem a gim ciang a maw, Joseph in, "Papa, nang na gim hia, kong mek dia," ci e. "Papa," ci in ah maw, a papa kiang ah maw, tua ciang a aman a papa khawng a lungkham ciang a maw, a papa a lungnop nading a bawl ci Joseph in. No tua dan a hih thei uh dia? Hih thei dia papa khawng. Hih thei ding. Tua ih cianga a papa ina Joseph ngai lua ih cianga puan a hoih mahmah khat pia hia silhsak na mu nia. A papa ina hia Joseph pen puan a hoih mahmah khat silhsak hi ci. Tuni zong hia Joseph pen hia papa ina Joseph maw, Joseph gingsi nawn le Joseph pen puan tualpi pia hi ci a papa ina amah thumang lua ih cianga puan tualpi khat pia maw. Tua a puan tual pen bang khala teng ai tam, no bang khala teng a um maw? Gen sin ua le. Red, purple. Purple cih ciang ei pau a manta, manta mel. Pink cih ciang bang a le? A san hiuhiau. Tua khit ciang bang khala teng ai lai tam? Red, red. A san. Tua khit ciang bang khala teng? Pink. Oh, pink ci khin ta. White, white. Oh, a kang. Gray, gray. Gray. Brown, brown. Brown. Green, green. Oh, tua dan maw. Blue. Tua le boy. Hey, Joseph pen maw, amah thumang lua ih ciang a pa na puan a hoih mahmah e, hi dan maw. Hihsak ina, a sanggam dangte pia lo ina maw. Joseph bek pia. Tua ciang a sanggamte pia heh lua. Bang hang papa ina hia Joseph bek puan a hoih mahmah pia, colorful puan mate, a khala a tuamtuam, a mel a tuamtuam pia. Tua puan pen Joseph bek pia ina, ei a dangte la hong pia lo. Ci ina amau maw, Joseph. Ci amau Joseph ngai lo. Joseph ngai lo ina maw, a hihna peuhpeuh amau. Ci Joseph pen hopih nuam lo. Tua cianga Joseph pen khatvei amah hong lum ina, hi na hong ihmu ina ahih leh, aman maw mang khat hong man e. A mang a, a mang amah ciang aman lamdang sa ih cianga maw, a ute, a nute, a pate kianga, ai ken maw mang lamdang khat man ing ei, ka manga maw ci, buhtu maw, hi dana buhtute pen ci, lo lai-ah ei teng ina na sem ina, tua laitaka buhtu 11 pen maw a mai-ah om ina ci. Tua kei a pen, amah a pen hi dana hong dingtang ina, a kimkotah tua buhtu 11 ina ama mai-ah hi dana hong kun ngaungau hi ci. Kun ci ina a gen uh ciang, Joseph, ko nang mai-ah hong kun ding maw ci, a ute heh e. Tua cianga tua bana amau a pa ina puan a guat a heh ban uh, amau mang khawng a mat ciang heh semsem, a ute heh semsem e. Tua cianga, tua cianga amah hong lum leuleu ina, ihmu leuleu ina ahih leh mang khat man leuleu. A manga pen maw, mang a mat ciang aman, mang lamdang khat man leuleu ing ei ci. Nunu papate, u ute, naute na ngai vo, mang lamdang khat man ing ei ci ina e. A manga pen maw, ni den ciang kidong kik ding maw, ni tawh, kha tawh, aksi 11 tawh, tuate pen ama mai-ah maw kun hi ci. Amah bia hi ci. Tua a theih cianga a pa ina Joseph kiangah, aw Joseph aw, ko na nu le na pa le na sanggamte pen na mai-ah hong kun zezen ding ka hi uh hiam? Ci ina, tua cianga ahi hanga a pa ina, aw hi, hi bang mang pen ci ina, a pa ina a lungsim a ciamteh hi ci. Ni khat ni ciang ina a pa ina tua a mang a khiatna pen hong tel taktak hi ci. Ahi hang tuni tua a mang i a khiatna pen en gen nai lo ding ina, mai kal a gen ding maw, tuni i tangthu gen ding pen tua teng. Hi ina, Pasian ina Joseph pen thupha pia mate, thupha pia in mangmatna, mangmat siamnate pia, tua khit cianga nunu pia, papa pia, tua khit ciang u ute zong pia, nau zong pia. Tua mah bang ina Pasian ina eite zong nu le pa hong pia, dena i lasak a bang teng pia cih leh? Nu le pa hong pia. Nu le pa hong pia, tua khit ciang bang pia lai, hong it ina, hong it lailai a. Friend. Tua ciang Star Cross. A tapa hong pia, tua khit ciang friends i lawmte hong pia mate. Pasian ina Joseph tungah letsong a piak mah bang ina eite tungah zong letsong tampi hong pia ina, tua i letsongte pen en letsong tampi ngah i cianga maw, Pasian it semsem ding. Tua khit ciang ina Joseph in a nunu le a papa thu a mang hia? Tua mah bang ina Joseph ina nunu le papate lungkimsak mahmah, a nunu le papate thu a man mah bang ina tuni ina Ruth Jimte, Lenpite, hih tenga om naupang khempeuh zong nunute, papate, u ute a lungkimsak ding ina Pasian ina hong deih hi. Tuni tua teng ci ni maw le, tuna papa in ah dotna hong dong ding hi leh. Dotna dong ni maw? Ready na hia Ruth Dim le Lenpi? Ready. Ready ta, ready ta maw? Na ngai vua leh tuni a dotna pen baih mahmah ei. Dotna khatna, tua i sin tangthu sungah Jacob in ah ta bangzah nei hiam? Bangzah nei a le? 12. Sawm, Lenpi bangzah? 12. 12. Siam lua, siam lua. 12. Dotna nihna pai ni. Joseph tangthu hi in ah, Joseph in thumang mahmah ahih ciang a nu a pate lungkimsak ahih ciangin ah, a nu a pate in bang letsong pia le? Special coat. Special coat. Special coat ci in ah. Special coat. In, a tuam bilbel puansilh ci ding hiam, puantung silh mate. In, tua bangin letsong pia hi. Dotna thumna pai ni. Dotna thumna ah Joseph in ah mang a lamdang mahmah nih man hi. A nihna a mang pen aksi 11 le bang le bangin amah mai kun ci a le? Aksi 11 le bang le bang ei ta? Bang a le? Sun le moon. Sun le moon. Ei pau a bang a le? Sun pen ei pau bang? Ni. Ni le kha. Ai nia. Tua ciang moon pen bang? Kha. Kha. In, ni le kha te na amah mai kun hi ci. In tua teng dotna maw, in hih tuni a i zak tangthu tungtawn in ah vantung Pa Pasian in zong Jacob in a tapa Joseph tungah hoih penpen letsong a piak bangin vantung Pa Pasian eite zong letsong hong pia hi. Bangte khawng ai ta maw? In nu le pate zong hong pia mate, lawmte zong hong pia, sia siamahte, pastorte zong hong pia. In a manpha penpen in ah vantung Pa Pasian eite pen a tapa Jesu Khrist hong pia hi. A tapa hong piak ciangin ah a tapa tawh na khempeuh eite hong pia, gamluah mi hong hisak hi. Pasian eite pen letsong hoih penpente hong pia hi ci maw? Tua teng ci ni maw? A za ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.